Neli Karbi Anglong arat atum non aphan neli pen arni osomar kardom pajirlo, kardom. Neli men Momita Timungpi, neli non kedo ladak Manja Hithi alongsi dolo. Ladak aningkanvang ason thakthaksi hacha kekan ajai mek pini padoponlo. Lasi neli nanglitum aphan la hacha kekan pining lethot sita kipipon along neli nanglitum aphan paklang pon aphan neli bor-iponpo. Lasi kepang Rengbojang Phong ra ike so kepang don bong jordam ke ha hithi mu lo nam rup ta nang long pharo kethom nam bet kejor di si bang thalo an si bang thare pen sami si bang tha nerin di. Karbi community, indigenous to the northeastern states of India, Assam, Meghalaya, and Arunachal. Karbi has a rich cultural heritage that is deeply rooted in their traditions and customs. One of the most significant festivals celebrated by the Karbis is the Sok Keroi festival, which marks the end of the harvesting season. The highlight of this festival is Hacha Kekan, a traditional Karbi harvesting dance, and that is performed with great enthusiasm and energy. This dance is accompanied by a traditional song sung by a singer called Lung Sepo, who plays a crucial role in the festival celebration. The Hacha Kekan dance is a part of the larger ritual called Horbong Arnam Kipru, which involves a series of traditional dances, including Ritdong Chingdi, Henkup Ahi Ke-en, and Hacha Kekan. These dances is the Lempung. Bang ong sintang aphi kedo phe lang ke piti. Bang karnam chipinti. O thare pen sami isai enangji bang Karbi. Angdi si sirai. Taben iti. Chong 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 dit. Kamak chong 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 dit. Ora iti. Ing i kecheven. Ajai di. Anong sintang aphi adogo. Tumbo kihum lo. Chong di. Chong chong di. Ora eti. Bori ajai di. Bang ai di adang di. Pining ve ladak Hacha Kekan amei along nangli ladak nangkachetongdun pen nangli la birta kelang arat aphan kopi apotsi hacha kan-ik nangkok ma, lapuson alamthe thihek pen pachini-ik tha sir. Atum Karbi Anglong ako pen isi akekroi dolo. Akhei along ta. Itum along Bokhi Lome kevang. Sepi. Karbi mata so dosi dak. Karbi akhei atum ta. Itum ready along ta ya kami. Si, karena Lenglangbo si. Si laso Lokhi Lome dak Karbi akhei along kevang pen nelitum aphan asonsi Lokhi Lome so tiki nai ma pen chenglok, Teron Rongsopo amang alongsi nangthanlo. Teron Rongsopo abangsi thot Karbi arat aphan hang ponlo, ehang ponlo, si Lokhi Lome itum along vanglo, si ingthum dam lonang, so kangthum dam si itum Lokhi Lome hem chevanlo, si tiki lo, sai tiki, Lokhi Lome ta itum apchelo, si ha kerot kerim ko-an pen, si-et ajer pen thot hem Guru Bhandar along kachevan thu. Itum aman plengpi pensi la Lokhi Lome itum hem ongthu, itum Guru Bhandar along kevan. Lasi laso akelun kekan pensi kevan, kartu pensi kevan, si la aphansi hacha kekan pulo, lasi labang ke. Itum akhei along isi akethenei festival lo. Lasi lahelo hacha kekan kehek pen kenangsot abang ke. Itum keplang kephi, Karbi atum along Lokhi Lome keplang kephi aporong. Lahelo. Sir, ante la hacha kekan, laso festival lake asan chomtin tong kebi-ik ma, mate elong pen, elong bipet lapusonsi kepamanlo, sir? Labang ke nelitum dak Diri Pame abang cheparai abang ke la havar tin along kapader nangji, itum cheparailo, lapen non kachesik dolo, along along kachesik dolo. Lapen adon adon ta kanampo, lapen labang ke council pensi itum abang ke non bondho list along ta recognize nangpilo. Lasi pini pen la mo so achiklo kejut an abang ke la kan lot nangpo, kan melo, penap ta choklo, penapdik ta choklo. Lasi la along tin havar along ta kanpo. Chesik dangbomlo. Na, sir, la birta kelang arat aphan nangli men, lapen nangli kedo adim, lapen nangli ladak kopisi arpu kedo ma la nangli pachini-ik tha, sir? Oh, neli abang ke neli men ke Humsing Bey lo, neli dun maiphu, dak Taralangso, Karbi Jutang Asong Tiri Pame along dun maiphu. Chorolo, sir. Sir, nangli ladak pini Manja Hithi along la hacha kekan along nangli nangkachetongdun pen, nangli ladak Karbi hacha kekan aron atang along nangli nangkelangdun pen, nangli kopisi kematha pon-iklo, nangli kopisi ove kimi atum aphan message kepi-ik kangtunglo? Neli laso hacha kekan along dak Manja along nangchetongdun. Lapen ke ladak arat atum laso emethang sanskriti chepavirvepin pen ladak isi kebi ponlo, ning chethepik ansosi itum youth atum sitame laso emethang culture, emethang sanskriti aphrang ponbomji, ako lapen nelitum ove kimi atum chingthurun bomji. Nahok le do, nahok state le do sitame emethang sanskriti ke pavirvedet nangji. Lahen emethang sanskriti henlo monit nangkachini, emethang sanskriti henlo ekai dingpi along monit nangkachini. Lason thakthaksi ansosi ove kimi atum sitame ilitum la emethang sanskriti aphan abang ke pangbo bedet nangji. Lapen ke dak Manja a-youth atum sitame lahai karyakram along sitame ansosi participate dun nangji, ansosi cherap chetudun nangji. Lapen ke ilitum ke sar sar atum alongsi non ako charlidunde pute mentu juksi charlidunpo. Ansosi ove kimi atum la kesar sar atum along bang ekethan kemum pon along ilitum ta cherap chetudun nangpo. Mo bote emethang sanskriti ingbodetpo. Lason thakthaksi non bang bang akhei ke bang sanskriti aphan chinghon-o, lason thakthaksi emethang sitame sanskriti, emethang culture aphan chinghon-o nangji, lasi Karbi akhei henlo hacha kekan ke first ningkan kimi Lokhi pusi matha kepu ponlo sitame neli kebihek pen Delhi arongsopi along dodun kok sita la-an buji sita non dak nangkethek along pen ining chingsampik, lake dak a-Manja arat dak kachari pon atum sitame dak nangchopha pon ning chorolo, lasi ansosi henlo Karbi akhei, Karbi jati pachanai, emethang sanskriti pachanai. Anlo. Sir, nangli men, lapen nangli kur, nangli rong, lapen non nangli Delhi rongsopi along nangli kopi arpu si klemdun-ikbomlo la nangli pachini-ik tha. Neli ke Delhi along keklem ke KSUD president, neli Delhi University pensi Hindi honours keklem, neli 15 years lo Delhi kedo, lapen neli rong ke neli Duar Bagori, Prem Kro arong, nemen ke Bidya Ingti. Mame mama student atum 12 pass det pen Delhi University along nangkacharli kevangji pute neliphan nang contact tame, lapen kedo kesiksak, admission kesiksak, kedo UPSC coaching aphan vangji pute neliphan nang contact tame, lapen ke non ilitum Autonomous Council hala CM sitame alangli hadak pining angbong Karbi hostel pipon, neli atum ihat hadak Hawar Festival along thanlo. Ansosi ilitum youth atum paphrang unbom nangpo, akhei lo dun nangpo, ansosi bang state along sitame emethang sanskriti aphan pachan un nangpo. Lason thakthaksi education ta paphrang pon nangpo, hadak Karbi Bhawan along sitame neli do. Lasi mo mame mama kevangji youth atum pulote neliphan contact tame lapen ke ansose Karbi a-youth atum pachingthur pon nang lahen. Choro lo sir. Lahenlo, pinanve ladak Hacha Kekan along neli nangpaklang pon, nanglitum ta theklonglo. Rinong Chingdi lapen Lengkum Sokchon lapen Hacha Kekan. Lahenlo ilitum Karbi aron barim, an barim, lun barim lahenlo. Pinanve nanglitum aphan nangpaklang pon ke lahenlo. Lapen ladak penang an armung thekpon longlo. Ilitum Karbi akhei det lapu kali, bang akhei atum anta do, ilitum aron koson ma lahai sitame alanglitum sitame nangthekdun longlo. Lasi lason thakthak si ansose ili Karbi akhei sitame aron barim, lun barim, kan barim, ili ove kimi atum aphan sitame nangkapathekdunji, nangkapachinidunji aphansi ladak KJA Diphu Manja Havar Amei atumsi labangso amei jasemet patirpi ponlo. Lasi neli nanglitum aphan pinanve la Hacha Kekan lapu-ansi nangpaklang pon thekchotlo. Kardom.